newydd wrth i ni barhau'n myfyrdodau dros gyfnod yr Advent. Gobeithio'r penwthnos fod yn braf i bob un ohonoch chi. Rwan, un o'r arferion da ni'n gysylltu ar Nadolig ers canrifoedd ydy hwnnw o roi anrhegion i'n gilydd. Wrth gofio mae rhodd fawr Duw i'n byd ydy'r arglwydd Iesu Grist, felly rydyn ni'n yn ceisio bod yn hael tuag at yn gilydd. Mae yna ddewis gofalus wrth feddwl pwy symud i dderbyn y rhodd. Ond nid dim ond rhoi anrheg wnawn ni. Rhaid i lapio'n ofalus. Mae'r rhai'n gweld hyn yn orchwyl diflas, ond mae eraill yn cael mwynhad o gymryd anrheg, dewis papur gyda rhyw batrwm nadoligaidd a'i dorri i faint cyfatebol ac yna lapio y cyfan yn ofalus. Gan feddwl efallai am y person fydd yn derbyn y rhodd a'r llawenydd gaiff o'r anrheg. Mae yna rhyw fwynhad arbennig os oes modd cuddio siap yr anrheg rhag i'r un sy'n ei dderbyn fedru dyfalu beth sydd ynddo o flaen llaw. A hynny chyd i bach yn anodd os mae beic ydy yr rhodd. Ond un gêm a llawer ni chwarae ydy ceisio dyfalu beth sydd wedi guddio dan y papur sgleiniog. Yn gwaith ni sy'n dilyn y gwaredwr yn byr wahanol, nid lapio a chuddio'r anrheg yw ein cyfrifoldeb ni. I'r gwrthwyneb, gyda'r Nadolig yn tasg ni ydy dad o'r chuddio'r ystyr a dangos mewn ffordd mor eglur ac sydd bosib beth yw'r anrheg yma Duw wedi roi i'n byd. Rywsut mae angen ffeindio ffordd drwy'r trimmings, y trimmings lle'n llenwi'r adeg yma'r flwyddyn, at yr un a annwyd ac at y rheswm y cafodd ei eni i'n byd. Di hyn ddim yn golygu na allan fwynhau'r trimmings. Dwi ddim am fynd i lawr a llwybr sy'n condemnio pawb am fod yn rhyw fydol ofnadwy. Mae yna rhywbeth yn o braf am fedru ymlacio, gweld teulu a chyfarch ffrindiau er na fedrwn gyfarfod cymaint eleni ag arfer. Ond nid yna ystyr yr wyl yn acu. Mae gennau gof am Nadolig yn tŷ ni flynyddoedd yn ôl. Nadolig cyntaf yn plentyn cyntaf. Oedden ni wedi dewis yr anrhegion yn ofalus. Ac wrth gwrs, gan mae cwtra 6 mis oed oedd o, doedd o'n deall dim o'r hyn oedd yn digwydd. A oedden ni braidd yn rhwystredig ar fore dydd Nadolig. Oedd o'n dangos mwy ddiddordeb yn y papur lapio lliwgar nag yn y tren roedden ni wedi brynu iddo fo. A dyna sy'n gallu bod yn rhwystredig wrth i ni geisio tynnu sylw pobl. Mae mwynhau tiwn y garol yn fwy na'r geiriau. Maen nhw'n gallu mwynhau gweld y plant yn actio yn fwy na'r rhyfeddu at y Duw yn gweithredu i'n hachub. Maen nhw'n gwerthorogi'n croeso ni yn fwy na chroeso Duw. Ond a bod yn onest, mi fedra i'n negwyn pwy yr un bai. Mae prysurdeb o gael bob dim wedi drefnu yn gallu peri mi anghofio mae dathlu Crist ydre ni. Felly, gadewch chi ni oedi. Gadewch chi ni fyfyrio ar ystyr yr wyl gymaint, nes y byddwn ni wedi'n cyfareddu gan gariad syfrdanol yn ceidwad. Ac yna, bydd yn rhyfeddod ni yn troi'n rhywbeth heintus, fydd yn denu eraill heibio'r trimmings at yr anrheg mawr. Gadewch chi ni weddio. Arglwydd, diolch yn fawr i ti am wythnos newydd ac am gael cyfle newydd i fwynhau dy fendithion di. Dyn ni'n diolch yn arbennig o arglwydd am yr hwyl sydd i'w gael yr adeg yma wrth agor cardiau sy'n dod trwy'r post, wrth weld y goleadau ar y tai. Ond paid gadael i ni o ddewn tad am eiliad anghofio dy gariad syfrdanol di tuag ato ni. A helpa ni i fod wedi'n cyfareddu gan dy ofal tuag ato ni, dy gariad a chariad rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'r byd er yn mwyn ni. Amen.